O le agona ia ou paia sausaugata Samoa, i ou papatuloto ma ou pa e le solo, o ou paia mai le vavau e oo i le faavavau. E le atoa i ai se tautai matapalapala, auā o Samoa ua uma ona tofi. Peitai o lenei faasilasilaga taua, ia, mo i latou e lagolagoina la tatou aiatatau saoloto mo tagata Samoa uma. Mo lenei taimi, ou te faasilasila aloaia atu ai, ua toe tolopoina le tatou savali sa fuafuaina i le aso 5 o Aperila, Aso Toonai, i le vaiaso muamua, ona ua aumai se lagona tuualalo e fua i fuafuaga a le Palemene ma le taumafaiga o lo o i ai nei. O se tulaga taualoa ma se tulaga aloaia ua ala ai ona toe tolo ia ma utagia ai ia i le va faaaloalo ma le ava tele i le Palemene. O le ala lea o le toloa o Umuloa ia i tonu sa fai o le tatou savali sa fuafuaina mo le aso 5, Aso Toonai, i le vaiaso muamua o Aperila. Tusa toe 2 vaiaso. Peitai, o tulaga masani o lo o fuafuaina, o le taumafai lea ina ia lagomalu pea folauga a le tatou vaega o aiatatau ma le saolotoga o Samoa, ina ia faamautuina sona ofisa autu ia ma se faalapotopotoga autu e toomaga i ai lo tatou atunuu ia Samoa uma i totonu o le atunuu ma Samoa o lo o aumau i fafo, ina ia faamautuina se sosaiete po o se faalapotopotoga tumaoti o aiatatau a saoloto o tagata Samoa uma. O le ala lea o le taulogologo ma tuuina atu se faasalalauga aloaia ina ia mafai ona logosaia i ai le mamalu ma le aofia o Samoa uma, ia i tafa ma le aofia o Samoa o lo o alaala ma papaaao i lea vaega ma lea itu o le kelope. E faia ai lenei faasalalauga i le ava tele ma le faaaloalo e tatau ai, ia mai ia te au ia ma nisi o le Komiti. Peitai, e le faapea ua tuua ai le naunau pea e faaauau a tatou solo, ia e mafai ona tuuina atu ai o tatou lagona saoloto, auā lava lo tatou naunau ina ia faaali la tatou aiatatau. Ia manatua mai mea nei, o le faavaeina o le aiatatau a Samoa i lona saolotoga, e le o se mea e patino i se tagata e toatasi. O le taulagalaga lava ia a Fiu ma nisi o tamalii o le atunuu, o le taumafai lea ia maea atu o tatou taimi, a ua mafai ona tatou faavaeina se faalapotopotoga po o se vaega tuumaoti e sulufai ai o tatou tagata, aemaise le lumanai o alo ma fanau. Ina i mea ane ua faasinomia a tatou fanau ia i malosiaga faapolokiki. I le tulai mai o le tele o faafitauli ma le vevesi, ma taotaomia ai aiatatau a tagata Samoa uma, o le ala lea o le taulagalaga pea o le auauna, ina ia faamautuina se tatou sosaiete, se faalapotopotoga e lesitala aloaia i le lalolagi atoa, ina ia mafai ona agavaa uma i ai tagata lautele e sulufaga mai ai ma faatinoina tulaga o le aiatatau. Ia manatua mai, o le solo tetee lava ia e le o se mea faaletonu po o se mea le migao, leai. Aua ne i aveeseina le tulaga lea, leaga o lea e lagalaga mai manatu o isi, o le solo tetee po o le tetee atu e faaaoga ai se solo, e pei e foliga mai o se mea matuia po o se mea ogaoga po o se mea leaga. Samoa, na o le pau lava lea o le avanoa ma le auupega i le solo filemu. Na o le pau foi lea o le vaega o le aiatatau i lalo o le Universal Declaration of Human Rights ma le tatou faavae i lona vaega 13. E mafai ai ona faaleo manatu, lagona o le tofa manino ma le faautaga poto e ala i solotetee. O le solotetee lava ia, na o le pau lava lea o le auala e ui atu ai le filemu o tagata i o latou manatu faaalia, i a latou filifiliga i faigamalo ma sauaga mamafa i aiatatau saoloto a tagata uma o lenei lalolagi. Peitai, o lenei faasilasilaga ua ou tuuina atu, ia, e i le ava tele ma le va fealoai ia outou uma Samoa le atunuu pele. Ne i pea ane ua faitoatasi e fiu se tonu. Peitai o le amatamataga lenei o la tatou folauga ina ia faamausali lava se sosaiete po o se vaega o le aiatatau, se tatou kulupu, o se sosaiete po o se asosi ina ia mausali ia i aga o le a tulai mai i le lumanai. Aua o lea ua mautonu ma mautinoa le aafia o tatou tagata i le malolosi o tagata faapolokiki, ia ma le malolosi o tagata e maua le oa ma le tamaoaiga, ona faapena lea ona taomia ai aiatatau a le lautele o lo tatou atunuu. O le aiatatau foi lenei ma le avanoa taua lenei, pe afai e tulai mai i se vaitaimi o le ogatotonu o lenei tausaga, o le a fai ai se tatou fono tele lava o le a fausia lea ma faatuina i totonu o Aukilani nei. O lea fono tele, o le a faamalamalama ai aiatatau a tagata lautele o Samoa. O le faavaeina o lea vaega, ua amatamata lea e lou nei sui ma nisi o tamalii iloga o le tatou atunuu, ina ia mafai lava ona faalauiloa lau aiatatau ma mafai ona malamalama tagata uma le mamalu ma le paia o Samoa ia latou aiatatau, ina ia i lava ma ia mautinoa ua i ai se vaega tumaoti e tetee atu lea i faiga sauā o lo o mafai ona taomia ai aiatatau a tagata Samoa. Matauina mai le Tala Faasolopito o Samoa, le naunau o tatou tuaa i le faatuina lea o latou solo ma le filemu i le 1905. Sa faatuina ai e le tofa i le fetalaiga ia Namulauulu Lauaki Mamoe, ia ma nisi o failauga tautaua o le motu tele i Salafai. Peitai na faaauauina lea mau e tele ia ma le lagona autu o Samoa ina ua latou faavae i le 1921 le mau a Samoa mo Samoa. Lea na tagatavaleina ai le afioga i le Tama a Aiga ia Tupua Tamasese Lealofi le Tolu i le 1929. Ia, ona oo mai ai lea o vaega o se faavae na mafai ona faatuina i le 1948 e le Malo Aufaatasi ma faatauaina ai aiatatau a tagata uma o le lalolagi. O lea faavae na faatuina i le lalolagi, na mafai ai ona agavaa Samoa i lona faavae ma tusia ai le vaega 13 le faatauaina o lou faavae Samoa i le tuuina ai i totonu o le aiatatau a tagata Samoa. E tele lava vaega taitasi o le faavae o Samoa o lo o faamaioio mai ai le aiatatau a tagata Samoa ma ona suli, ma ona tagatanuu ma tupulaga o lo o fai mai. Peitai, e seasea lava ave i ai le faamamafa a tagata polokiki. e seasea ave i ai le faamamafa ma le faataua a taitai o le atunuu. E moni e afea i a latou faaupuga ma faamatalaga ma saunoaga. Peitai, o le tasi lenei mea o lo o taumafai lava tagata e omiomi faaniualeale, ma taumafai e taomia lava le lagona ma le aiatatau saoloto a le tagata Samoa. Peitai, ua i ai lava la se lagona ua mafai ai ona totogo se moemoe fou, ina ia faamausali loa se faalapotopotoga aloaia, lesitala aloaia ma faatulafonoina, ina ia mafai ona sulufai ai a tatou alo ma fanau o le lumanai. E lelei lo tatou tapena o se lumanai manuia, ina ne i mea ua tatou le sauni mo lo tatou lumanai, ae faasinomia oe ma au ma tatou fanau. O alo o lo o tutupu ae, o lo o totogo le moemoe fou o nai alo ma fanau o le lumanai. Ae peiseai ua aoga mea o lo o tutupu i le taimi lenei, ia ma upufai o Malo, ua lagona ai lava le lagona lea ia tatou i le taimi lenei, ua tatau loa ona tatou faamautu, faamausali se moemoe fou, e ala lea i le taumafai e faatuina aloaia se vaega tumaoti o aiatatau a Samoa i lona saolotoga ma sulufai ai tagata ina ia mafai ona faaleoina atu i le lalolagi mea e le tatau ona faia ma mea faasolitulafono e lo o faia e tagata o le polokiki, aemaise o nisi o taitai o lo o faia uiga faaalatua. O le ala lea o le lagalaga o se moemoe fou ina ia tatou sulufai ai, aemaise lava fuaga o lalovaoa, ia ma le lumanai o nai a tatou alo ma fanau. O le taualaga lea a le auauna, ia po o au nei o Fiu, faatasi ai ma le lagolagosua a nisi o tamalii, ua tuu mai o latou aao ma o latou tauau, ina ia faamausali lava se tatou vaega tumaoti, e le gata i Niu Sila nei, o Ausetalia, o Amerika, o nisi o motu o le Pasefika, o lo o aumau ma alaala ai tamalii o Samoa, ia ae le gata i lea, o totonu lava o lo tatou atunuu i Samoa. O lo o i ai ia faalapotopotoga ma avanoa e mafai ai ona lesitala aloaia la tatou vaega, vaega o aiatatau a Samoa, e taua lea o lesitala o faalapotopotoga i lalo o le Matagaluega o Alamanuia ma Labour, Ministry of Commerce, Industry and Labour. O ia vaega e mafai ai ona tatou agavaa ma faamauina faaletulafono ina ia mafai ona tatou mautinoa e uma atu lo tatou ola, ae o le a mafai ona mausali ma faaali ai aiatatau a le tatou alo ma fanau o le lumanai. Ia o le lagalaga mea lelei lea a lenei auauna, e le o ona ni viiga po o se taulamua e tau faaali ma suetupe ai se isi, leai. O le autu moni foi lea o le lagona o lou nei tagata ma nisi o le Komiti, e faasaina tele ni suegatupe i totonu o le tatou aiatatau saoloto. E le fai ai ni tatou suegatupe, aua o le tele o lesitala ia o le a fuafuaina, ia e gafatia lava e lou tagata ma nisi o le Komiti. E taugofie. O le a taumafai foi e ave i ai nai seleni o lo o maua lava e lima o Fiu ma nisi o le Komiti, ina ia mafai lava ona tatou maua se saolotoga tumau, aemaise lava tatou alo ma fanau. Aua e le taumasina se isi ma le alofa ma le valaau paia o le Atua, ina ia mavae atu lenei lalolagi, a ua i ai se tatou faalapotopotoga e sulufai ai ma faatuina ma aumai ai ia le sao o tatou alo ma fanau e tetee atu i vaega ia o le faaalatua, corruptions, tetee atu i faigamalo e le faavaea. Aua o lenei faalapotopotoga e i ai lona sootaga vavalalata ma galuega a Malo Aufaatasi. O le faamalosi foi lea na tuuina mai e le Malo Aufaatasi. Sa tuuina mai se imeli ia te au ma ou mauaina ai se faatonuga ma se lapataiga a o se fautuaga manaia ma le matagofie tele ina ia taumafai Samoa e faatuina se komisi o aiatatau. Peitai ane e le o faatuina lea vaega i Samoa, o lo o i totonu lava lea vaega i totonu o le Ofisa o le Malo, lea i lalo o le vaega o le Ombudsman. Peitai ane e le o malosi lo latou tulai mai, o lo o aafia foi latou i vaega o faapolokiki. O le tele o latou o lo o faigaluega ai i le ofisa lea o sulufaiga i Samoa, Ombudsman, o le tele o i latou e aafia i faiga faapolokiki. Peitai o le lagona ma le autu moni o lou nei tagata ma nisi o tamalii, ina ia tatou tumaoti e aunoa ma le aiaina faapolokiki, ina ia tatou tumaoti e aunoa ma se pule a se isi, ina ia tatou tumaoti e aunoa ma se pule faamalumalu mai o tatou luga. Lona uiga, o se faalapotopotoga manaia tele ma matagofie ina ia saofaga i ai aiatatau ma faaali ai ia mea o lo o taomia ai lou lagona, o le fia faaali o lou manatu, peitai o lea o lo o saisaitia ma omia ma tatao i lalo e tagata ia e taitaia faigamalo. O le aoga lea o le tatou lagalaga i mea lelei, fai so tatou sao ia Manuvao, e ala lea i lo tatou faavaeina o lenei faalapotopotoga i le lumanai. Ma o le taimi nei ou te fiafia e faailoa atu, o lea ou te galue ma tau faamautu se tasi o tatou faavae, ia ma faitauina ia alafua ina ia mafai ona tatou laalaa atu i luma e faavaeina se faavae mautinoa ma manino ma mautu ina ia lesitala aloaia le tatou faalapotopotoga i Niu Sila nei. A maea lea, ona tuuina atu laia lea o se fautuaga i nisi o sui e lagolago mai Amerika, sitete tetele o Amerika, ia ma le atunuu foi o Ausetalia, ina ia mafai ona tuu mai le tauau ma lesitalaina foi faaletulafono lenei faamoemoe. Ona lesitala foi laia lea i lo tatou atunuu pele i Samoa, ona mausali ai lea o le tafatolu ma le tafafa o le kelope le lalolagi, ina ia faapena ona aloaia ma faatulafonoina le lesitalaina o le tatou faalapotopotoga o aiatatau. Aua a togo le moemoe fou lea ae mausali, o le a le pine le saolotoga o tatou alo ma fanau i le lumanai. O le a le pine le lagona o le pupula o le Atua i ona tagata ma faasaolotoina mai puapuaga ma sauaga a tagata fai faapolokiki. Aua o le vaitaimi nei ma le silafia o le atunuu ma le malamalama lautele, ua matua sauaina lava aiatatau a tagatanuu o Samoa. Ua fai lava ma se tau i ai, ua fai lava i tulaga faaaiga, ua tele tupe ua maimau, ua tele le soifua ua maimau, ua tele ia o tatou alo ma fanau leiloloa e le mafai ona au i ai le alofa o taitai. O le tele o tatou taitai ua mafuli lava i le saili lava o le lumanai o le tagata ia i tulaga faapolokiki. O le tele o tatou taitai e gasolo i totonu e avea ma faipule ma ofa mai ni tala faaoleole ma le lē mautonu. O le tele foi o tatou taitai e sue mea i totonu o faiga upufai ma saili ai o latou viiga ma saili ai o latou manuia. Peitai, e le o lea le faamoemoe o Samoa ma ona tuaa ua mavae. O le faamoemoe na tauasa mai o tatou tuaa, ia o tatou maua le saolotoga, ia o tatou maua le saolotoga Samoa. Peitai, ua fagogo tagiao le maoae o le alifo i luga ma le mumu o le afi i totonu o Samoa i le tetele o nei faiga faapolokiki ma le faaalatua o le malu o le Malo, e le taaofai ai nisi o malu o le Malo o lo o fai ma le amiotonu. Peitai, ua aliali mai luga le gapatia ma le mafatia o lo tatou atunuu i faiga sauā a le polokiki. A o le fesili Samoa, o le a se tali mo oe ma au? O fea o le a sulufai ai le atunuu? E le mafai ona tatou tatalo ma tuuina atu i le Atua e galue mai mo i tatou, pe a leai ni a tatou galuega. Aua e le galue fua le viiga i le Atua ma le faatuatua i le Atua, pe a le silasila mai Ieova le Atua Silisili Ese, o fai e sa tatou galuega. O le a sa tatou galuega e fai? O i tonu lea e aumai ai lenei moemoe fou. O i tonu lea e togo ae ai le moemoe fou lenei. Ua lagona ai loa le faavaeina loa o lenei faalapotopotoga, ina ia mafai ona laga mai luga ma mafai ona faamautuina ai leo o tagata. E ese le taua o le mea lea e taua o le leo o tagata. Le siuleo o le tagata soifua. O le siuleo o le tagata na faia e le Atua. O le palealii o lana foafoaga. Peitai ua tele lava le sauaina o lou siuleo ma lou leo. Ua tele le sauaina o lau aiatatau. O le aiatatau e tutusa ai le tane ma le fafine. Le aiatatau e tutusa ai le alii ma le tamaitai. Le aiatatau e amanaia ai nai fanau o lo o pepe meamea o lo o faatoa fananau mai, ma nai tamā ma nai tinā matutua, aemaise nai tagata e le atoatoa le malosi. O aiatatau nei, e sili ona faataua ma amanaia e silafaga paia a le Atua. Peitai, ua matuā taomia lava ona o le faasiliaupule o le tele o taitai o le atunuu. O le ala lea o le taualaga pea o Fiu ma le mamalu o tamalii o lenei komiti, ina ia tatou tulai loa ma faavaeina loa sa tatou faalapotopotoga tumaoti, e le gata i Niu Sila nei, o Samoa, Ausetalia ma sitete e fia o le Malo tele o Amerika. Ia, o le faasilasilaga lea i le ava tele ma le migao, ia ma le faaaloalo tele, ia i lo outou paia Samoa o lo o sila maimoa ma faafogafoga mai, a o talanoa atu i luga o le tatou social media i le Facebook, ia i le taulogologo ai o lea vaega. Peitai e faasilasila atu, o le aso 5 lea na tuupoina, sa folafola atu ai foi le tatou barbecue, o le light barbecue. Light barbecue lea na folafola. O le a faataunuuina lea faamoemoe, ia i se vaitaimi e le o toe mamao. Ae ona o le tapuaia o le Palemene o lo o fuafua se vaega e usuia ai se fono po o se aso o lata mai. O le ala lea o le taofia mo lenei taimi. Ae ave le tatou tapuaiga i le Vaega Faaupufai, e aua foi le latou tapenaga mo le alo atu o le Palemene i lana fonotaga, ia po o nisi foi o mea o le a fuafua faavavevave i lenei taimi, ona o lea ua i ai nisi o molimau ua aumai, o le a taumafai e usuia le Palemene. Ia aemaise o nisi o faatuatamai ua tutupu mai i le moliaga ua faasaga i le Fofoga Fetalai, ia aemaise foi nisi o faatuatamai o lo o tutupu mai pea i le va o le Vaega Faaupufai lea ma le isi Vaega Faaupufai lea, ia ma nisi o lo o tu faaogatotonu e leai ni Vaega Faaupufai. O le ala lea o le i ai o le taofi, o le a toloa umuloa, a i ai se taimi tatou te feiloai ai, ia ma faataunuuina ai loa le tatou papakiu. E le solomuli le tatou komiti ma au nei, o le a faataunuuina lava, o le a talo atu i le tatou hall, e i ai le hall mo le isi 8 vaiaso, ona e 8 vaiaso e puka ai le hall a le Council a Aukilani, ia ona faatoa mafai lea ona avanoa mai, O le ala lea o le tuuina atu o le isi 8 vaiaso lea, atonu o le aso tonu lena fetaui foi ma le tau malulu, ona tatou ulufale lea ia lea i le hall. O lea e tele hall i nei Aukilani i Saute. Ia e avanoa, ia ma faatinoina ai le tatou feiloaiga lea ma le tatou papakiu. E aua la le popole i se mea tausami e tau aumai. O le a faia lava e le komiti ma au nei le tatou papakiu lea. Ia masalo e oo atu ai ua mamafa loa la le tatou papakiu. Ia ma tatou potopoto ai loa ma faaali mai outou lagona, faaali atu so matou manatu. Ia ma faamausali ai loa le tatou faavae i le lesitalaina aloaia o le tatou Faalapotopotoga o Aiatatau a Samoa. E tele ituaiga faalapotopotoga eseese. Ua tele foi tagata e tutu lava fai la latou faalapotopotoga. E leai la sa'u aiā po o so'u taumafai faaleaga ia nisi faalapotopotoga. Peitai o le faalapotopotoga lenei, o le faalapotopotoga a Samoa aoao. O le faalapotopotoga foi lenei e sili atu ona taua. E silisili ona taua, leaga o le aiatatau a tagata uma. Leaga o le aiatatau o le mea pito sili lea ona laualuga, o le will of God. As a will of God given to you, o oe o le palealii o lana foafoaga. O le aiatatau lena. O le aiatatau na tuuina mai e le Atua ia i tatou o lana fanau, o lana mea totino na fai. O tuuina mai ia i tatou le pule. A o le pule foi, e i ai foi ma ona tuaoi. O le ala lea o le tatou potopotoga o le a fai i le isi 8 vaiaso o lumanai, e faamautuina ai le tatou faavae, ia ona faapena lea ona malamalama ma faailoa ai ma fai ai le tatou semina. Ia e tele ia nisi o le a valaauina mai totonu o le Malo tele mai le Malo o Niu Sila. E i ai nisi o papalagi, ia ma nisi foi o le council a le Human Rights Commission Niu Sila, o le a faia le sa latou saunoaga autu i le aso. O lea la ua fuafua le tatou faamoemoe lena, masalo e tupu ane le faamoemoe lena i le vaitau o Iuni, ia po o le faaiuga o Mei, ia ona faasalalau aloaia atu foi laia lea, e fai ai se tatou faafeiloaiga, ia ma se tatou mafutaga aloaia, ia e faaalia ai ia la tatou aiatatau, ma faamautu ai le tatou faalapotopotoga, ona lesitala aloaia ai lea, ae o le a valaaulia ma ua uma foi ona fesootai nisi o tagata, o lo o aumai le latou faamalosiau, aemaise ia nisi o tagata iloga o le aiatatau i totonu o Niu Sila. O Iuni, e tele mo Iuni a tagata faigaluega. O Iuni o le aiatatau ma Iuni o tagata foi e talitonu le aia tutusa o le tane ma le fafine, po o le alii ma le tamaitai. O nisi na o sui aloaia o le a i ai i lea aso. Ia, ma e faasilasila atu ai i tulaga aloaia ma le faaaloalo tele. Ia, ae ou te faamaui ai lenei taimi e fai ai lau fuafuaga ma ou faiva, ae ua faasalavei faafuasei lau faasalalauga. Ae talitonu o le a ulufale i aai ma finagalo, ia le taua o le tatou faalapotopotoga o aiatatau. O lena ua i ai le tatou kulupu, ua uma ona faatuina i luga o le tatou Facebook, e le lesitalaina, e le moomia ai ni tupe, na o lou afio lava i ai ma e avea oe ma sui o le kulupu lena, ae le o se vaega ua aloaia. O le kulupu masani lava lea e fai foi e isi tagata mea o kulupu. O kulupu lava o le Facebook lava ia e leai ni lafoga, e leai ni tupe e moomia. Ina i te i faapea foi o ni sailiga tupe. Ma se tasi na o mea ua galo ia te au, ou te faasilasila atu ma le agaga faaaloalo, e sa sa lava ni suega tupe i le tatou faamoemoe. E sa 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 lava ni suega tupe. E leai ni tatou suega tupe. A faatu foi le tatou faalapotopotoga, e le faia ni tatou suega tupe. O le mea moni na e tau atu i Samoa, e le moomia ni suega tupe i le faalapotopotoga lenei. O le faalapotopotoga nei e tumaoti lava, e faasa, faiga faakolone, faasa faiga faasauaina, faasa foi le vaai maulalo ma le aamu i tagata, pe o le tulaga lena. Ae o le faasalalauga lea i le ava tele ma le faaaloalo, ia, ia manuia tele faiva ma tiute o lo o totoe i lenei aso, ia aemaise foi le agai atu i le faaiuga o le vaiaso, ma faatofa aloaia atu ai. Soifua Samoa o lo o maimoa mai, manuia le folauga o lenei vaiaso. Soifua ma ia manuia.